Нӕ республикӕйы цӕуынц ерыстӕ хъӕбысхӕстӕй фӕсивӕды хсӕн. Архайынц дзы, 2004 ӕмӕ 2005 азты чи райгуырд, ахӕм лӕппутӕ. Ӕдӕппӕтӕй 400 спортсмены. Хӕцтытӕ арӕзт цӕуынц дӕс уӕзы. Ахӕм ӕрыгон спортсменты хсӕн турнир республикӕйы сарӕзтой дыккаг хатт. Тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы ерыстӕ сты хорз фадат ӕрыгон богӕлттӕн сӕхи равдисынӕн. Абон сбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ дӕр. Чи рамбула, уыдон араст уыдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионатмӕ. Уыдзӕн Дагестаны дыууын дыккӕгӕм ӕмӕ дыууын ӕртыккӕгӕм мартъийы. Нӕ рагон фӕлтӕр архайынц тынг дзӕбӕх. Хӕссынц сӕ бон куыд у, афтӕ. Ам чи рамбула, мӕнӕ ацы ерысты, уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты СКФО-мӕ. СКФО Дженис Хасавюрты Дагестаны. Мӕнӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй нӕ Ирыстон представлять кӕной Северный Кавказы ӕмӕ рамбулой фыццаг бынӕттӕ, цӕмӕй бахауой Россиямӕ.